Grupo Cero Televisión. Sobre la poesía, un concierto de los poemas. Vamos a cantar poemas en francés, poemas en español, y vamos a hacer un pequeño aparte, que vamos a hacerlo desde ya, cantando un poema de Norma Menaza, para seguir en francés, que se titula Je suis Laila, une chanson. Bueno, antes voy a compartir ahí en las redes, porque no podemos faltar en algunos lugares. Así que, muy buenas noches, Virginia, muy buenas noches. Y vamos a ver, bueno, con esto vamos a... Entonces, vamos a hacer un poema de Norma Menaza, que todos vosotros conocéis, que se llama Je suis Laila, une chanson. Y el estribillo es muy sencillo: Je suis Laila, une chanson, et je viens de Palestine. Je suis Laila, une chanson, et je viens de Palestine. Je suis Laila, une chanson. Je suis Laila, une chanson, et je viens de Palestine. Je suis Laila, une chanson,
bleu. Parfois j'aimais ne pas être là pour que tu me supposes et imagine mes pas résonnant dans des villes où les rues me promenaient jusqu'au parc. De la magie. Nada sé de la magia. Je ne sais rien de la magie.
transforme ma propre chair en fer. Je ne sais rien de la magie qui transforme ma propre chair en fer. En tombant à Madrid, fuyant ma patrie, plus qu'un chemin plein d'aventures, j'ai choisi le chemin radieux. Impraticable de la poésie pour tous ces êtres, ce qui n'est, les noms propres sont des mots, et les sentiments, même violents, finissent par bonder les mots, et les même violents finissent par bonder les mots. Le ciel pour la poésie n'a pas de contenu, il n'a que quatre lettres et c'est bien, quand la phrase a besoin pour continuer d'un mot que de syllabes. Et les sentiments, même violents, finissent par broder les mots. Et les sentiments, même violents, finissent par broder les mots. Finissent par broder les mots. Finissent par broder les mots. Bueno, vamos a pasar a nuestro querido idioma. Para todos vosotros, atleta de mí misma. Atleta de mí mismo, corporal hasta con mis palabras, amé tanta belleza y te salvé. Hey. Comienzo por producir mis deseos, amplias lunas mojadas por las certeras lluvias del verano. Besé tu nombre oculto entre las piedras. Zafiro, esmeraldas enronquecidas por la falta de amor, rodeaban tu cuerpo. Salve, hey, hey.
Et je t'ai sauvé. Et je t'ai sauvé. Qué bueno. Entonces vamos a cantar una canción que hace mucho que no cantamos, que se titula El Grito. Para ti, Virginia. Abriendo a puñetazos un futuro. Hombres desesperados de amor, mujeres al viento, hombres, mujeres flameando banderas de impiedad. Poema de Miguel Oscar Menaza, claro está.
Entonces, y ahora vamos a hacer la canción, vamos a dar la vuelta al papel y tenemos otra canción. Tu fuego era el fuego. Está romántica. A todas vosotras. Eso es. Tu fuego, pues era el fuego. Tu fuego era el fuego. El fuego.
frase que dice, siempre triunfaba el tiempo. Y después dice, ¿no? Ardía todo el tiempo. Bueno, vamos a seguir con esta. Ajada Cruz. Ajada Cruz para Norma Amenaza. Viajar, hablar, deseos fuertes de la infancia, rubicundados en el propio centro de las células, fiera descarrilada, definitivamente me de la bestia feroz. Ajada Cruz sobre los hombros del que no se anima a vivir. Ajada Cruz sobre los hombros del que no se anima. Hay un animal en mí que vuelve siempre, una voz que de noche nunca se detiene, me lleva de la mano contra las montañas, los pequeños bus del terror. Busco una palabra plena para el corazón de la bestia feroz. Ajada Cruz sobre los hombros del que no se anima a vivir. Ajada Cruz sobre los hombros del que no se anima. Dejo de contar, me sumerjo en una ansia frenética por vivir, amar, hablar, seguir, aunque nadie lo quiera. Descarrilado mi destino, descarrilando, busco una palabra plena para el corazón de la bestia feroz. Ajada Cruz sobre los hombros del que no se anima. Sobre los hombros del que no se anima a vivir, a vivir, a vivir. Descarrilando. Ajada Cruz. Muchas gracias. Muchas gracias. Qué lindo texto, ¿eh? Bravo. Así que anímese, anímese.
a vivir. Bueno, y antes de terminar, vamos a hacer una canción que se titula Cuando digo la verdad, porque es una canción así... Educativa. ¿Cómo? Educativa, ¿no? ¿Qué tal, Teresa? Muy buenas, Teresa. Entonces, vamos a ver. Cuando digo la verdad. Una canción de Miguel Oscar Menasa. Cuando digo la verdad, no tengo tanto éxito, pero triunfo siempre, pero mucho más si miento, pero triunfo siempre. Siempre más pasión que los besos verdaderos. Tienen siempre más pasión que los besos verdaderos. Y si hablo del dinero que me pagan, no consigo. La verdad siempre me quita. Me quita la mentira, me da siempre. Se dice que los niños, si mienten por vez primera, han alcanzado, se dice, el pensamiento simbólico. Han alcanzado, se dice, el pensamiento simbólico. Y cuando los adultos son siempre tan verdaderos, viven en la tierra, pero muy lejos del mundo. Viven en la tierra, pero muy lejos del mundo. Cuando digo la verdad, no tengo tanto éxito, pero triunfo siempre, pero mucho más si miento, pero triunfo siempre, pero mucho más si miento. Cuando digo la verdad. Muchas gracias por estar aquí tan numerosas esta noche. Es una visita muy agradable, hay que decir. Entonces, aquí tenía previsto poner la canción última, pero creo que antes de esa voy a cantar una canción que se titula Ahora. Esa es la penúltima. Vamos a ver si pasa volando. Rápido volando. Ahora. Los muertos no mueren, vigilan y ayudan. D.H. Lawrence. Ahora,
desgraciado y falto de razón. Ahora, cuando no quedan ni siquiera aquellas ilusiones, ahora, cuando ya nada de los sentidos sostiene mis ideas, ahora, cuando digo, esta es la vida que quiero para mí. Y no sé qué de, y no sé de qué vida se trata, mas la quiero sencilla, arrebatada a una vida envuelta en delirios de juventud, embebida en futuras apasionadas, ilusiones enamoradas, donde nada de todo lo pasado tenga espacio en mi vida. Dejaré que pase a mi lado sin inmutarme. Las brujas, los agitados y tercos demonios de la carne y el fuego, las corrompidas bestias, acompañantes eternas del alma, buscando con tesón perfecta carroña de la melancolía. Y cuando ya sereno por haber secado con mi propio sol todas mis fortificadas heridas y las eternas lágrimas, y cuando ya no me quedé para rememorar ninguna tristeza, ningún muerto, entonces viviré como viven las águilas. Perpetuando los sonidos de su propio vuelo, al viento, al viento. Perpetuando los sonidos de su propio nuestra canción de fin de concierto, que se llama Santa Monica, que es la última o la penúltima. Yo no me quiero ir. Salta. Bueno, salta por la brinca. Casi feliz. Vamos a brincar, de acuerdo. Vamos a brincar. Dale, Teresa, de pie a bailar. Adelante.
pensar en el tiempo, sin fe, sin pensar en el tiempo, sin fe. Avergonzado, enfrentado a tu danza vital, lejanía insondable, movimiento de ave o potro enloquecido. Pensar en el tiempo sin fe, sin pensar en el tiempo sin fe. Deja que la miseria te empape con su olor a desgracia, que la vida y los colores de la vida te dejen a ciego, y así sin deberle a la vida nada, ni a ningún dios extraño nada, ni a espíritus modernos, ni a la carne nada, nada, nada. Salta, corre, brincando. Pensar en el tiempo sin fe, sin pensar en el tiempo sin fe. Sin deudas, alborozado por el movimiento de los astros, abrazado a cuanto amor se prefiere moverse o volar. Así sin así se muere y se vuelve a nacer. Así se muere y se vuelve a nacer. Si es necesario cada vez, todos los días, algunas noches, siempre. Todos los días, algunas noches, siempre, siempre, siempre. Salta, corre, brincando hacia el amor. Déjate caer sin respirar siquiera. Sin pensar en el tiempo, sin fe. Sin pensar en el tiempo, sin fe. Sin pensar en el tiempo, sin fe. Sin pensar en el tiempo. Sí, este no salió. Bye bye, ¿no? Ah, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye, bye. Lo que dice. Entonces, ¿qué harán conmigo? ¿Qué harán conmigo? No era la última. Será la última. Esa es la última. Norma, prepárate. Con esto cerramos el concierto de hoy. ¿Qué harán conmigo? ¿Qué harán conmigo que no quiero volver?
Y si quisiera mi ciudad, la roca partiría su corazón. ¿Qué harán conmigo? ¿Qué harán? Me escribirán postales, don Juan Escal, donde el progreso se come los paisajes. Escribirán acaso grandes poemas para que resuenen en mi locura las palabras de la alegría. ¿Qué harán conmigo? ¿Qué harán? ¿Serán capaces de leer mis versos? ¿Me olvidarán entre los desaparecidos? ¿Me darán un lugar anónimo entre los muertos? ¿Qué harán conmigo? ¿Qué harán? Soy el muerto que escribe, el muerto que no vuelve, el peor de los muertos. ¿Qué dirán? ¿Qué harán conmigo? Conmigo que no quiero. Que condené tanta libertad. ¿Qué dirán? ¿Qué harán conmigo? Conmigo que no quiero volver. Tengo vicios sencillos, quiero quedar. Muchas gracias por haber participado en ese concierto y pues seguimos la próxima vez, seguimos aquí, seguimos como cada sábado a las 20 horas aquí en el Teatrío Grupo Cero. Seguimos la programación del Teatrío mañana domingo a las 5 con el Tiempo para Bailar con el Ángel Gitano, Virginia Valdominos, acompañada de guitarra por Kepa Ríos. A las 18, flamenco y poesía, Virginia Valdominos cantando poemas de Miguel Oscar Menas, acompañada de la guitarra con Kepa Ríos. Y a las 19, cita, nueva cita, recital de poesía de Miguel Oscar Menas. Así que les esperamos aquí mañana a partir de las 5 de la tarde. Muchas gracias a todos y hasta el próximo día. Adiós, adiós. Muchas gracias, ¿eh? Muchísimas gracias.